me so računinatalo so mesečeva godina, što znači nela so pojava od terno bijan do masek. A karegi sjame znači šerijatska pravilja, emosnovija, sara dva ustanovi nela. Znači o maseku islami talo ili bišenja ili trijanda dive. Pa kavel ko hadisi, koga kavel bišujenja to dive, znači taro masek šaban, oftalo masek anglalo ramadan, ili pa ko bišenja to dive taro ramadan, masek ramazani, iklove nem dikhen i pojava eter nema se koskor. Te bijan salilo, znači, ko bišenja to dive eterno masek, a dva znači nela naredno divesjam prvi taro datišno masek. Но случингио вела ради временска ситуација, облачност, те надикрило масек и автоматски тогаш пролонгиринајо масек те рачунале трианда диве и па лесте најнормално пало трианда тоа вела први. А гар даде си нела пе еке е байрамеа, инако пекамбери али сам кавакерел, секоа тан и силе поро дикхиба. А катарда ки Саудија, ки Саудиско Арабија, и клиле, а савке заклучо која дека о Байрами е ке перела среда, но о авторитетија тева кера карига ко Балкани, Истоагјар, таро Ирак, цело Турција, он установи нена дека Байрами тало вторник, и исто Дагјар, амен ки Македонија, сар Босна, Косово, Турција, ко некола верада арапска тана, о Байрами ка кординале тај сато е вторник, пети, шести, ко штар тек ваш ка кординал по саба намаз, додека 15-6 ка кордина о Байрамско намаз. Аква на требела то вел забуна, ем се бепи за раздвоеност машкаро джемати или паника, се савко нешто де се салило да ковак ти е пекамбер ескор. А вела делегација тари Сирија ко пекамбери али селям, ки Медина постинена, а више ки Сирија керена Байрами. Ачал о хадиси со акергија о пекамбери секоа тани силе породикиве, а вера карига разилазување машкари улема со иси, дали требела стрикно на геа кајате ди келпе о масек, или пак шајте употреби нелпе тева кера и современо технологија, сар, например, телескопија и ретрета вера ситуација. А кала тева кера и улема таро ко европско тло ко лаитале, он лена ко два дека ко употребина и современо наука, технологија, те установина кога поточно би ангио вела и месечина. Но, сар, амен сар ома карига те поступина, а карига ме би препоручинава сај праленге, кокова тан аракшо вена, сар ленгоро муфтиство, која два тан одлучинело Байрами, а гардо рома те понаши немпе. Со днеснапе ки Македонија, амен ка понашинаме сар сао муслиманја, со понашнапе која кала просторија, тоа е со Байрами тало вторник тај сарутно диве. Ов се со баш ќе ја суске бут сине реакција ќе аменди, сине морате да објаснина, така да официјално Байрами тај саки Македонија, а негде ки Европа зависи од таро ленгоро муфтиство. Зависно, се одореги си повеќе верска заедница. Кола Италија, таро Корано, Босна, Косово, Саудија, им секој значи према два леско рубедување ка одлучинел. Но сартовел тоел нас минела ква тоел се бепи еке од джематија машкар песте теновен ко халјојба, два итало, значи најнормално, секој то веля два поростави. Кој сарка поступинал тало исправно? Значи, акарига на не нисави грешка кладова.